patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahinod to mga tugang, Merkulis po ngunyan. Petsa 25 sa bulan kan September 2024. Ini po ang bareta alas 12 sin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. In Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. And outside lang sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Sarong persona nagpailing nin sintomas kan impact sa Tabaco City. Nagnegatibo ang resulta kan laboratorio sigon sa Albay Provincial Health Office. Fivox naghagad ng tabang sa mga opisyales kan barangay asin sa publiko sa pagbabantay sa mga ekipahes na pigagamit sa pagmonitor kan aktibidad kan bulkan mayon. Mga Comelec offices sa Albay handa na sa pagpuon kan filing kan Certificate of Candidacy para sa 2025 national and local election. Comelec ginubatan, mabugtak nin darakulang karatula para maging giya sa mga personang masumitir nin kandidatura sa saindang opisina. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, mga kaibanan kang kandidato sa COC filing, lilimitaran sana sa tulo kan Comelec. Comelec nagpatanid sa publiko na wara ng extension sa voter registration matapos ang deadline sa Setyembre 30. VP Sara pwede nang maglusad sa pwesto kung nabo nang magtrabaho. Gobyerno naghahanda na para mapagian ang gastos kan mga Pinoy pag-abot kan holiday season. Sa ibang nasyon, mga otoridad kan Taiwan may iwasan ang investigasyon manungod sa supply ni mga two-way radio na suminabog sa Lebanon. Baretang sports, Coach Yeng Giao pupuwersahon na ang import na maging mamaw sa scoring. Yan ang headline. Muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Negatibo ang resulta kan laboratorio kan sarong pigsusutsara na kaso nin monkeypox sa probinsya kan Albay. Sikong kay Albay Provincial Health Office Provincial Epidemiology and Surveillance Unit Coordinator John Edmond Dominic Bailon, Agosto 31 kan mag-i-report ang pigsusutsara na kaso kan mpox sa Tabaco City kung kaya tulo sining kinuhaan nin specimen para sa laboratorio. Sinabi ni Bailon na nahilinganin sintomas and ay pinagpangaranan na individual arog ang pagkulog ng payo asin lawas, rashes asin ulcer, skin ulcers asin deep lesions sa mga palad asin bitis. Tulos man sindang nagkondukta nin contact tracing katuwang ang CHO Tabaco asin koordinasyon sa Department of Health Center for Health and Development Bicol. Katakod kay ni pigir kamindar kanasabing opisina sa mga albayano na inkaso makamati nin parehong sintomas kanasabing helang tulos na magpakonsulta sa mga doktor asin mantiniron ang proper hygiene. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nangapodan ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa mga kapitan kan mga barangay asin residentes kan primer distrito kan Albay na harani sa saindang mga ekipahes na pigagamit para mamonitor ang mga aktibidad kan bulkan mayon na sa presente mantinidong nasa alert level 1. Ini matapos na manotoran kan mga personahes kan PHIVOLCS na hinarabas ang mga metal na kudal na nakapalibot asin nagpoprotehir sa mga ekipahes ninda sa saindang observation station sa Upper Lidong kan Santo Domingo, Albay. Ipinaliwanag kaini na importanteng maproteheran asin maingatan ang nasabing mga ekipahes na pigagamit para madeterminaran ang mga paghiro kan daga, ground deformation asin iba pa. Ipinagirumduman kan PHIVOLCS na ang mga personang madadakop asin mapapatunayan na naghahabas asin nagdedestroso sa indang mga ekipahes ang matatawanan penalidad basado naman sa Republic Act 10344 o ang Risk Reduction and Preparedness Equipment Protection Act. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes.
Bukas sa mga opisina kang Commission on Election sa probinsya ng Albay sa mga aldaw nin Sabado sin Domingo para mag-akseptar ni mga personang masumite ng Certificate of Candidacy o COC. Inaanaging payag ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Bobunaw kasabay ka Maria Aurea Bobunaw kasabay kang paparaning pagpuon kan filing kan COC sa Oktubre 1 sagkod sa Oktubre 8, 2024. Sigon kay Attorney Bunaw, ang mga persona na nakasumite ng COC aapudo na aspirante mantang sinda maikokonsiderar na kandidato sa oras na magpuna ang campaign period sa Marso 28 sagod Mayo 10 para sa mga madalagan para sa congressman asin city and municipal councilors sharing man kan gabos na lokal na mga opisyal. Pebrero 11 man sagkod Mayo 10 para sa mga senador asin party list ampon kang kampanya. Ipinagramdam na ito ni Bunaw sa gabos na magsunod sana sa mga polisiya kang komisyon para maibitaran ang mga violasyon na may magagani kong penalidad. Sa kunyang pikinggan niya ni Bunaw, anday pa nakakapagparistro na aprobitsaran ang natatadang 4 na aldaw kan voters registration para makapagpartisipar sa 2025 national and local election. Mabugtak nin mga darakulang karatula ang Commission on Election ginubatan sa saindang opisina para magiyahan kan tamang proseso ang mga personang masumitir nin Certificate of Candidacy. Ini ang sinabi ni COMELEC ginubatan Election Officer Rodolfo Ramirez. Matapos na kan mga nakalihis na taon, may sarong aspirante ang nag-file nin Certificate of Candidacy ang nagpalyar na maitao ang kopya kan sa iyang mga dokumentos sa opisina dahilan para dai ini makasabay sa mga kandidato. Ipinaliwanag ni Ramirez na makalihis ang proseso, dapat na hilingon kan mga aspirante kung may timbre kan election officer, may pirma asin naresibi kan sa indang opisina, ang sarong kopya kan COC, bago ini maguli sa indang mga residensya. Kadagdag niya itong baretang lokal, diretso ang kandidatura sa pagkagobernador sa 2025 election ni incumbent Albay Governor Attorney Grex Lagman. Inian sa iyang eksklusibong payag sa DCGV News kan sa iyang pigsabi na 100% na siyang sigurado na sigiraray na i-operar o kaya i-opresir ang sa iyang serbisyo sa mga albayano sa pagsasabing importante na matawan nin best choice ang mga botante. Pigpaliwanag ni Lagman na may line up na siya sa Premier Distrito asin Tercer Distrito kan probinsya ng Albay, mantampig papakaraypaan para sa segundo distrito kan Albay. Sinabi man ni Lagman na basado sa iyang track record sa loob ng 24 taon na serbisyo publiko, kayang-kaya niya ang trabaho. Posible man na sa primerong aldaw kan filing kan COC, sinda masumitir ni mga dokumento sa Commission on Elections para makapagpartisipar sa perilian sa masunod na taon. Nasa 350,000 na mga housing units ang pigiinguwa kan Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD Bicol na maipakonstruhir sa manlain-lain na parte kan Bicol Region sa irarom kan programang pambansang pabahay para sa Pilipino housing kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay DHSUD Bicol Regional Director Attorney Richard Manila, may tulong 4 PH projects ang nagpapadagos ang konstruksyon kaibahan digdian sa Legazpi City, Albay, sa Milaor, Camarines Sur asin sa Naga, Camarines Sur. Mientras na siyam na lokal na gobyerno ang nagpahiling nin interes sa 4PH program sa paagi kan Letter of Intent o LOI, mantang 26 naman ang may Memorandum of Understanding asin saro ang may Memorandum of Agreement. Katakod ka inipig inganyar ni Attorney Manila ang iba pang mga LGU sa rehiyon na magpahayag nin interes sa proyekto para mas dakol na Bicolano ang matauan nin harong. Fake news ang mga istorya asin impormasyon na naglalakop sa syudad kan Tabaco na may mga orig na naghihelang puon pa ka nakalis na simana. Inampig linaw ni Tabaco City Agriculture Office Officer in Charge, Engineer Eileen Bonbon, kung sain sa iyang pigpaliwanag na salaan siring ng mga impormasyon dahil ang tasagod sa presente, warasin dan ni naresibing report halis sa mga opisyalis kan barangay na iyo ang nagmamonitor sa sitwasyon kan salud kan mga orig. Kontra ni sa mga istorya
na may mga urig na naghihelang sa Islacan San Miguel asin Pigbalyo ng munisipyo para makaiwas sa helang. Sinabi ni Engineer Bonbon na maigot ang sindang monitoring sa palibot lalo na kamay mga nairehistrong kaso ng African Swine Fever sa kataraning na munisipyo sa probinsya kan Albay. Hinagad ni Kamalig Municipal Police Station Chief of Police Major Carlo D. sa mga kapitan kan mga barangay sa munisipyo na suguon an sa indang mga tanod na magpatrolya sa indang mga nasasakupan kada bes na banggi para mapugulan an anuman na krimen. An pahayag ni D. ginibo matapos an insidente nin pangho-hold up kan duwang lalaki sa nagkaperang menor de edad sa barangay Kumon kung sain tinabag kan mga ini an sa indang mga cellphone. Sinabi ni D na an mga tanod an magiging katuwang kan kapulisan sa banwaan sa pagmantiner kan pasi orden sa barangay. Sa ngunyan, padagos pang pigaaram kan Kamalig Municipal Police Station an identity kan nasabi mga suspect basado naman sa footages na nakuha kan closed circuit television o CCTV. Magatugang primerong parte po yan kasatuyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nga to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa, bakalis lamang po kini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig.
Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sa bareta niya to sa lado nasyonal. Ano man ang estado oposisyon sa sosyedad, dahil makakaligtas sa pagigpit ng COMELEC sa nagadang-adang na filing kan Certificate of Candidacy o COC sa masunod na simana. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, istrikto nindang ipapotob ang paglimitar sa mga isasabay kan kandidato sa laog kan venue, tulong tawo sana. Piglinaw kay nina ini para sa namamantinir ang pagiging bako masamok sa laog kan venue. Sinabi niyang dahin ninda pigbabawal ang anuman na gimmick sa luwas, pero ang dakulang grupo
sagkod duman sana. Ngunyan pa sana nag-abiso naman ang COMELEC chair na si Garcia sa mga makandidato na isa pinal na kung si isa ang mga dadarahon kay ni sa lakog. Hinagad man ni Garcia sa mga aspirante na sunodon ang sa indang guidelines dahil bilog na namamanuan ang nakatutok sa eleksyon. Pinagirumdom kan Commission on Elections o COMELEC ang publiko na dai na kaini papalawigon pa ang deadline para sa voter registration na nakatalaan na matapos sa Setyembre 30. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nagkapirang aldaw na sana ang natatada para sa gustong magparehistro, magbalyo o mag-reactivate kan sa indang registration para sa 2025 elections. Dahilan digdi, bigpagirumdum niya ang mga namamanwaan na dai pa nagpaparehistro, mapatransfer kan rehistrasyon, bubuhayon o i-reactivate ang sa indang registration o may babaguhon na maski na anong datos sa indang registration sagkod Setyembre 30 na sana mantang iyuman ini ang peryodo na matatapos ang registration sa mga kababayan sa nasa abroad. Pwedeng maglusad si Vice President Sara Duterte sa iyang pwesto kung habo na kaining mag-aktuar sa iyang trabaho bilang ikaduwang pinakalangkaw na opisyal ka nasyon. Yan ang sinabi ni House Assistant Majority Leader asin ako Bicol Party List Representative Raul Gil Angelo Bungalon bilang reaksyon sa ginibong pagduman ni Duterte sa beach sa Calaguas Island pero din nagduman sa Kamara de Representantes para sa deliberasyon kang propestong budget kan opisina kaini sa 2025. Nakawagas man sa social media ang retrato asin video ni Duterte mantang nasa Calaguas Island kan weekend sa Lunes nin aga. Gustong sabihong kaini wala talagang intensyon na mag-atindir sa pagdangog kan plenaryo ang Vice Presidente para i-sponsor asin i-depensa ang budget kan Office of the Vice President dahil kung igwasang intensyon dapat Domingo pa sa nayaon na siya sa Manila o nagkomunikar na siya sa opisina ni Congressman Zia Alonto Adyong para magkaigwan ng briefing asin mapagandaan kan budget sponsor ang mga kaputan sa OVP. Dagdag pa ni Bungalon, pigtalaan ang deliberasyon kan propestong budget kan Office of the Vice President alas 10 aga kan September 23 asin nilalat na mag-abot si Duterte sa iyang autorisadong representante sagod na mga alas 3 na nin aga kan September 24. Siya dyong ang sponsor kan propestong budget kan OVP asin may nagabot man ko tanang representante kan OVP alagad wala ining darang formal na authorization letter. Sinabi ni Bungalon na ipigpapailing kini na si Duterte bako nang interesado sa gigibuho o kaya na gibunan sa iyang trabaho asin responsibilidad. Dagdag pa ni Bungalon na bahala na ang namamano ang Pilipino na husgaran ang hiro-hiro kan Vice Presidente. Kinastigo ni Party List Representative Raul Manuel si Vice President Sara Duterte sa pagpalyar kaini na mag-atindir sa deliberasyon kan plenaryo sa propwestong budget kan Office of the Vice President o OVP kan nakaaging aldaw. Sinabi ni Manuel na nagahalat sinda nin 17 oras poon alas 10 nin aga kan September 23 sagkod mag-aalas 3 na kan September 24. Tinaawanin doon ni Manuel ang importansya na maipaliwanag ni Duterte ang propwestong 2.37 billion pesos na pigahagad kan sa iyang opisina kung paano kaini ginastos ang mga nainot na itinagamang pondo sa OVP. Pinag-unambitan man ni Manuel ang track record ni Duterte sa deliberasyon kan Kamara. Para kay Manuel, ang pigigibon ni Duterte, malinaw na betrayal of public trust. Dahil gabos na elihidong opisyal, dapat na igwang paninimbagan asin dapat magsimbag sa mga hapot na may kinaaraman sa interes kan publiko. Sa iba pang baretang nasyonal, maabot sa sobra 1,000 na Pilipino sa Libanon ang nagaganintabang sa gobyerno kan Pilipinas para maiuli sa tahaw kampadagos na giyera entre kan Israel asin Hezbollah sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sinabi ni DFA Undersecretary Robert Ferrer na sobra na sa 500 ang naibalik sa Pilipinas mantang sobra 1,000 ang pigpoproseso para sa pagbelta sa nasyon. Sinabi pa niya na padagos man ang sendang pangapudan sa
sa gabos na Pilipino sa Libanon na aprobitsaran ang voluntary repatriation program kang gobyerno mantang available pa ang mga commercial flights asin estable pa ang sitwasyon sa Beirut. Sinabi pa ang DFA na igwa naman sa giraray ni nagkapirang mga overseas Filipino na habo pang maguli. Alagad, sinabi kay ni na nagpaplano ang Philippine Embassy sa Beirut na magkaigunin mass repatriation sa lalong madaling panahon kung maglala ang sitwasyon. Siniguro man kanahen siya na aasikasuon kaning bahada ang mga may issue sa immigration asin visa. Mantinido man na sa irarom kan alert level 3 ang Lebanon. Sa sarong advisory kan Lunes, hinagad kaning bahada sa mga Pilipino sa sur na parte kan Lebanon na regular na ilingon ang mga lokal na bareta asin magtinir sa laog kanarong sagkod na magpundo ang pambubomba. Sinabi pa na ang mga Pilipino pwedeng magkoordinar sa Philippine Embassy sa 70858-086 asin sa Migrant Workers Office na 79110-729 sa Lebanon. Naghahanda na ang gobyerno para mapagian ang gastos kan pamilyang Pilipino pag abot kan holiday season. Sa ipinapod na pagtiripon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang, tinukar ang mga paagi para dai masyadong madipisilan ang mga namamanwaan sa paagi kan pagpababa sa presyo kan bagas, maparikas ang pagbakuna sa mga urig kontra sa African swine fever, asin mamantenir ang singil sa kuryente. Sa paagi kaini sigun sa Presidente, masisiguro na maliwanag ang kada residensya sa panahonin kapaskuhan asin maging bastante ang kada lamesa sa panahon kan selebrasyon nin Pasko. Sa ginibong pagtiripon, inireport kan gabinete sa Presidente ang sitwasyon kan supply asin presyo nin bagas, pati na ang pagluya kan inflation asin ang pigsusulong na mga lakdang para dai maglakop ang helang sa mga urig. Siniguro man ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa Presidente na may sufisyenteng supply nin karne, siring man nin bagas, kaya dai kakapuson nin hamon pag-abot kan Pasko. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinaiwas pa kan Taiwan ang investigasyon kini may kinaraman sa supply kan mga pager asin walkie-talkies na pigamit ka mga Hezbollah leader na sunod-sunod na suminabog ka nakaliis na simana. Enot nang isinangkot sa nasabing krimen ang kumpanyang Gold Apollo gikan sa Taiwan na pigsasabing nag-supply sa mga gadget. Tulos man na dinuman ka mga Taiwanese investigators ang kumpanya asin kinwestiyon ang head kaining si Su Ching-kwang aman na makusugman na nagsayuma sa akusasyon. Kasuhapon, duwang empleyado kang kumpanya ang pig-question giraray ka mga investigador. Kasabay kini sinugo kang Taiwan government ang National Security Division para haputon ang mga presente asin dating empleyado kang kumpanya. Sigon sa mga investigador na nagkondukta sindanin komprehensibong investigasyon asin pigbubuksan ang gabos na anggulo. Apisar ini kan nainot ng payag kan Economic Minister kan Taiwan na mga suminabog na pager asin walkie-talkie sa Libanon bako ginibo sa nasabing isla. Baretang Sports, pupwersahona ni Rain or Shine head coach Yeng Giao ang sa indang import na kumayod sa scoring. Sangunyan, daipang issue sa sainda maski bako is eksplosibo sa scoring an import na si Aaron Fuller dahil nakakatabang man ini sa rebounding. Pero sa hiling ni Coach Yeng, pag-abot nin quarterfinals as in playoffs, kaipuhan na ni Fuller na umiskor. Sa PBA Governors Cup Season 49, naga-average sa na si Fuller nin 18 sagkod 19 points. In kaso man na dai makasimbag sa scoring si Fuller, wara na sinda nin chance na salidahan ini bilang import kaya pupwersahon ninda ining pumuntos. Sa tuyang bareta sa Sciences and Teknolohiya, bedjet blanket na napod sa naimbentong tamong o matres sa Japan na makakapagtaonin maimbong nakaturog sa sisayman na personang magamit kini. Nagagamit din ng biorhythm technology para makapagtaonin kumbinyenteng temperatura sa mga makaturog. Nakakatabang ang bedjet sa pagkontrol sa temperatura sa kama. Inimbento ang bedjet para sa makatabang sa mga personang magkaigwanin sufisyenteng katurog para mas maibitaran ang mga helang arog ka na high blood, heart disease, stroke, diabetes at iba pa. Ang bedjet pwedeng mabakal sa kantidad na $450.
Sarang journalist sa Australia ang pinangaranan an sa iyang aki na methamphetamine rules para baloon kung naaprubaran ini kan sa indang gobyerno. Naisipan kan journalist as in public broadcaster na si Kirsten Drysdale na ipangaran ini sa scientific name kan shabu, an methamphetamine. Gusto niyang baloon kung gura no kahigpit an ahensyang births, deaths and marriages o BDM sa mga inirirehistrong pangaran kan mga umboy. Matapos irehistro ang pangaran, nakalusot asin inaprubaran ini kan BDM. Sa statement kan BDM, naghagad sinda nin dispensa asin dahil sa inaprubaran ninda ang pangaran. Posibleng nagkaigwan in human error dahil sa mahigpit sinda sa pangaran na offensive. Sobra sa 50 ang characters ang laba asin mga pangaran na may ranggo o titulo, arog kan Lord, Prince, Princess, King, Queen asin Goddess. Sa ngunyan, nasalidahan ang pangaran kaini, alagad daiman ipinaluwas sa publiko ang bagong pangaran kaini. September 25 kan taon 1903 o 1903 kan si Simeon Arboleda Ola, sarong revolutionary leader kan Ginobatan Albay, suminuko sa kay American Colonel Harry Van Holtz ang pagsuko ni General Ola ginibo bilang kasalida kan pagtaon ng amnestiya sa mga nadakop niyang personahes. Si Ola ang sinintensyahan ng 33 na taon na pagkakapreso dahil sa kasong sedisyon alagad taon 1904 kanatawan siya ng pardon na sinakauli sa Ginubatan Albay. Si Simeon Arboleda Ola nagadaan kam Pebrero 14, 1952 asin inilubong sa Roman Catholic Cemetery sa Ginubatan Albay. Mga tugang na po ang kabilugan kasi ito yung alas 12 mga bereta. Tinipat siyang kinalap sa DCGB News Base sa pagikan mga nakatuwang nyatong sina Angel Mostaza, Seringman, sina Jenny Matthew Valera at saka MJ Jaresco. Sa lado teknikal, katuwang dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. Yan po dyan si Jerome Nico Martinez at ito yan pong IT. Hello kay Tomas sa Taharilla. Sir Tom, good morning o good afternoon. Ito naman si Arvin Innocenteng Batid Tabuso at saka si classmate Solidad Buen sa pagantabay. Sa mga nag-aantabay po sa 729 kilo at sa pinaka mga radyo. Ini po si Mardelad Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Katuwang tapo siyempre si... Ako po, si Jasmine Baloloy. Salamat po maray. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa